Nikagita ga kurungaria nduki na gucokia ruche mwikaro na kureta mitugo miega ni ruthanju rwa Frank Kabete thanjire jarukire na ndakinga 15 ntuko ya Jumatatu mwanka ntuko ya Juma ruthanju rwa gucenjia tabia cenjia tabia kona anuki eni no monko cenjia tabia no ntuko na anuki niki atire imi no ntu wegore mwekuru kantu murume na ibuye ria bwathukanire bwatwikire mbio gintu kimwe ikiote mawego mukuru wakwe mami ukorukia thimu yake ukamaruka ni onjo tugo ukathiko shikoro kuthoma message mbi bachatite niyo imbio go ntu murume ukorukia thimu ya mwekuru waku tugo ukainukia mainda ukathukia thimu yaku ukathiko chwa message we na bedroom kana we kioro kuthiko thoma message na imbare ko bari teno kuthiko thigo WhatsApp ni baba chatite nabo itabiere kwene wene omwekuru itabiere kwene wene omukuru yani wokero ti mama orera gutumi kiongo ti mama thamwaja jo twiro okete thimuka ukimporo wanje okinya twara twa mbere ta muntu ayete gokinya kuthiko me message nando tikwenda thomera no na rebo agura ni otike gento kemwe na botika kila muntu ateke open imbio thiete ochuwa ke thibo ya ija o achenje tabia wewa otiwetia mwekuru waku ebange bonge mwekuru wati kwa otie otike mukuru waku no ngoke thimo yake wona no bachatera mura yo koria ngino kathambi no goya wetwa kevo tuktuk chenja tabia no ke thimo ya mukuru waku kana mwekuru waku thigo chugora chugo mweta muthenya mweri atia ngino mwana timwenu kumba kwa tobogoda bokaraniria akitugo yo timo thigo bidara mtu akenyoke boka timbara chenja tabia na bounibu na kamutugo kega ga gucenjia tabia na urongaru wonekane nterere jionde gucenjia tabia na Frank Kabete cenjia tabia ukarunga njira nawe kona anuki